Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke imeko ephuma pha kumqeqeshi weKaizer Chiefs uMnumzana uFernando da Cruz. Umfana omdala ke ecacisa ke besike satsho ke kwividiyo besenze pha izolo sisithi uFernando da Cruz utsho into yokubana kuzamile ukuqwetha pha imanagement eKaizer Chiefs, wazama ukuyibiza wayixela into yokubana kushota kweliphini icala, elumkisa okanye ke etyimbisela umuntu yokubana ke mabayazi into yokubana ke yena nguFernando da Cruz udinga abadlali kweziphi na ii-positions ke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke uphinde wayibeka yacaca wathi ke kucala ke lokudifenda phaa kwiqela leKaizer Chiefs hayi umile uqinile akakhali. Elona cala yena arhalelayo into yokubana lingaqiniseka licala ke lokubana xa kuyiwa phambili athekwa urhalela amafolusi ii-players ke zokwazi uba xa izithuma zithumeke. Yilaa nto bendinge ndatsho ke kwividiyo yayizolo, ndathi le ndodanyana ibonakala njengomqeqeshi othanda ibhola ebheka phambili, othanda ibhola ehlaselayo njalo, othanda ii-players ezithatha ibhola zibheke phambili, othanda ii-players ezikwazi uatheka. Uyabona ke once ube ngumqeqeshi ojonge kakhulu ekuathekeni, mna ndithanda ukothulela umnqwazi, ndiye ndithande ukukuhlonipha, into ethetha ukuthi isitori sakho uyasazi. Abaqeqeshi aba-atheka kakhulu ngabona ibhola abakwazi ukuyifunda nzulu, ngabona ibhola bayaziyo jikelele. Ngoba kaloku sike sayibona loo mistake phaa isenziwa ngumqeqeshi wase-England, kudlala i-England ne-Argentina. Uzibuza umbuzo wokubana la umqeqeshi wase-England bekuthena zathi makudifendwe, labe ixesha liselikhulu kakhulu into yokubana liphele, wanikeza i-chance i-Argentina into yokubana mayikwazi ucinga, mayikwazi ukuba planela ngoba kaloku bona bahlele emva. Wayinikeza ithulo ke-Argentina mayihlale ikwazi ukuba planela, ikwazi ukucinga, ikwazi ubona amakroba, ikwazi ukufumana iqhinga lokugqobhoza. Yabona ke umqeqeshi odlala ngokudifenda uyingxaki baphulaphula ngoba itimu uthanda ungayisindawo. Kodwa xa kufike umqeqeshi kwiqela leKaizer Chiefs njengoFernando da Cruz, othi yena eyona nto ibalulekileyo kuye ngabadlali aba-athekayo, uyayicela into yokubana imanagement eKaizer Chiefs mayizame ukuqwalasela umcimbi wabadlali abazo-atheka, because yena ngoku kwicala labadlali abadifendayo akakhali, ume kakuhle kakhulu. Ucela into yokubana ke imanagement mayizame uqwalasela umcimbi ke wabadlali aba-athekayo, yena ngokuzibona eshota kubadlali abazohlasela, abazo-atheka, uquka ke strikers, uquka ke attacking midfielders, uquka ke wingers. Bonke abo badlali ngabadlali aba-athekayo. Loo nto yakuxela into yokubana ke loo khowutsha lowo uze notshintsho kuloo timu leyo. Sikuqhwabela izandla ke mfana ke kaFernando da Cruz xokwazi ukuma utsho into yokubana abadlali bafuna ngabadlali ke ababheka phambili. Ndiyiyekela kuni ke baphulaphuli ke nani ningatsho nitshoni into yokubana ke niyiva njani nale meko nale ntetha kaFernando da Cruz. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.